Mga puso, pamunuan naman sa Bacolod City Police Office sa BCPO, ginmanduan na sang Pro 6 nga tutukan ang kaso sang pagpangkastigo sang pulis sa duha ka mga menor de edad. Pamilya desidido nga magpasaka sang kaso. Yaring balita ang atong gitutukan. Matapos nag-viral sa social media ang CCTV footage kung sa diin nakita ang pagpangkastigo sa isang police assigned sa Negros Occidental Police Provincial Office sa duha ka mga menor de edad sa Barangay 30. Nagmando ang tagpamuno sa Police Regional Office 6 nga tutukan investigasyon. Ang pamunuan sa Police Regional Office 6 nagpasalig nga wala sang apinan kung anuman ang mga resulta sa investigasyon kag matipon nga ebidensya. If you do some bad things, mapaparusahan ka. Pero hindi ko naman sinasabi na viral yun no? We will wait for the complete evidence. Hindi naman pwedeng, alam niyo naman, hindi naman ko mo nag-viral. Hindi ko muna videohan ka, yun na yun eh. Luyag sang Pro 6 imbestigahan sang tulid ang kuha sang CCTV. Attention ng ibang nagbibideo, i-erase na nila yung ibang content ng video. Ang ititira lang nila yung masama ang police. So it has to be investigated. It has to be investigated judiciously. Sunod sa tiya sa isa sa mga biktima, makapila ka beses nga nangayo pa sa ilo si Police Staff Sergeant Harry Gonzaga, kag nagahilibiyon pa ini, apang ang pamilya, desidido na nga magpasakas ang kaso. Kung wala may CCTV, kundi namin tulog mo, namin kaon mo. Hindi siya ka-concentrate kay may schooling siya. Subungan daw, makapila ka beses siging tawagan sa Gemmy Regional TV si Gonzaga, apang wala ini nagasabad. Opo, Kirill Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.